Si mai zat mission Sunday ah hin hika le a um ding ka si na tein keimah zong Bawipa zangfahnak thawng in mission ka tuan ah hi kum kua leng a si cang i kum hra a tling dengmang cang. Cucaah mission Sunday ah hika le um ka duh tuk na na tein hi Bawipa nih cu ting tein nihin hika le can man kho ding a ka zangfah i lungna tampi ka nei timi chim ka duh. Kan nih Laimi hi a hlei i kan nih Chinmi hi mission siambawipa rian ra tuan ah hi kum zakhat leng si cang i a dawn rian san a ra phan ah hi kum zahnih leng si cang. Cucaah nihin ni Kawlram mission ka zoh tikah hin local mission a um ko, cun national mission a um ko natein international mission hi a um tuk rih lo. Cucaah nihin ni Bawipa nih a duhmi cu local mission, home mission le national level mission le international mission hi Bawipa nih vision ka peh tiah ka ruah i keimah zong atu hi mission ah ummi ka si i Bawipa nih keimah hi thluachuah ka pe i fa pathum ka nei cang. Ka khua cu a ka thei lomi zong um lai caah khan ka khua hi Lungkhing khua si i fa pathum ka nei cang. Cun Bawipa thong in na thong na thong ah khan keimah ka tipi ka ing natein Bawipa ka thei rih lo. Reverend maw pastor pawl ra phan caah a ing vemi ka si. Na thong ah ka ing i na thong tong ah khan Bawipa nih Bawipa khamnak kha ka co i cu nu in cu na thong na thong se nga se chon kha cu Bible shin ka kai atu tiang hi ka kai mi si. Bawipa sinah mah lio ka chimmi cu Bawipa midang batu i cu cheura cheu kha pe ding zong hi mah lio cu re zong ka tuan lo cu Kawlram le cu midang bantuk in cheura cheu kha le arti bantuk le tampi pe zong ka nei lo ca hin Zei paoh si ah Bible chungah kum zakhat le kum 20 hi num khawh a si tiah Genesis chungah um caah khan kum 12 cu a tlawng bik Bible sin ka kai lai timi kha ka rak tingmi si. Bawipa thawng i tukum hi Bible sin ka kai na hi kum 12 a tling na a si. Bawipa thawng na thawng na thawng nga na thawng chau in kha India in ka kai i Bawipa thawng in BTA, MDiv, MTA kha ka ra di i cu nu ah na thawng se si zong ah khan Hawaii state la khan khi shin ka rak kai. Mah cu degree program si lo i leadership kha si, certificate kha si. Atu zong he Bawipa thawng in Center Baptist Theology Seminary ah khan atu hi leadership in doctor kum hnih na ka kai lio si timi hi keimah kong he pehtlai in tong pate chim ka duh. Cun mission hi na thong se tong ah khan Bawipa nih vision ka pe i na thong se ni ah khan ka di i si in na thong se tong ah khan Bawipa nih vision ka pe. Zumlotu vialte nih Kawlram tel in zumlo tu vialte nih Khrihfa si zongah zumlotu vialte nih Bawipa an theihnak din ca Bawipa nih vision a ka pe i Rainkung ah khan ka ra phan i cuka in na thong se le se nga se chau kha Cornerstone Baptist Mission Myanmar tiin kha kan um i kum thum tiang cu nu ah khan Bawipa nih a kan zangfah i Khrihfabu in kha kan um i Cornerstone Baptist Church ah khan atu hi Leishi hi senior pastor in ka um lio si i amah kanmah Khrihfabu hi CBC Chin Baptist Convention Chin Baptist Convention le Myanmar Baptist Convention tangah um i လူမျိုးပေါင်းစုံနဲ့ချင်းနဲ့အဖွဲ့ All Racial All Nation Baptist Association tangah khan a ummi kan si. Cu Khrihfabu nih zong Kawlram ah hin ngahṭah tampi cu phungci cungah khan ummi tampi an um. Cucaah minung pakhat kan zoh kho zongah minung pahnih si zongah kan zohkhenh lai kan ti le na thong se khun in kha na thong se choh thong ka si ve. Mah ka in kha ngahṭah kha kan zohkhenh ve le kan ministry in kha atu hi tong se tong kan zohkhenh lio si cu mission training zong kha Bawipa thong in kan nei khawh ve. Cun ka mission hi Kawlram ah hi state tampi ah kan tuan lawng si loin atu Leishi atu i Malaysia ti bantuk kan Indonesia ti bantuk zong kha atu Indonesia hi voi thum tiang kan kal cang. Kanmah kan i timh Cornerstone Baptist Mission nih kan i timhmi cu Siambawipa le Adon san nih a luancia kum zahnih a luancia kum zakhat ah mission na tuan caah khan atu cu kanmah caan si cang. It is our time. Vawlei cung vialte nih Myanmar mi kanmah Laimi man i Israel pawl zong nih siseh, Negro pawl zong nih siseh, mi vialte nih Jesuh Khrih thawngṭha an theihnak ding ca hi Bawipa nih vision kan pehmi si timi kha tlawngpa te mah kong he pehtlai in chim ka duh. Cun hika le i ve zong kha. PowerPoint zong kha ve lai i kanmah ministry kong he pehtlai in kha tampi ṭia aw zong nga lomi tampi um ca khan ka le kha www.cornerstonemyanmar.org ah khan mah hi website hi na thong sai khun ah khan kan hawipa nih khan website thiam i kanmah Laimi pa nih kan tuah piakmi si mah hi kanmah riantuan ah hi ka hi a um ni timi kha tlawmpal te kanmah riantuan ah kong he chim ka duhmi si. Mah vialte hi keimah nih le keimah ka hawile nih kan tuahmi kha ka chimmi si lo i Bawipa Jesuh nih a tuahmi, Bawipa Jesuh Khrih nih a ṭialmi tuanbia tu ka chim timi kha chim ka duh. Pakhat pa cu mission rian tuahmi si i mi bia an va hal le a timi cu zeirung ah mission rian a tuan ti an va hal le Korea i a ummi Khrihfabu pakhat nih khan a ka zohkhenh caah a si tiah a ra ti i kum zeizah an zohkhenh lai tiah a ra ti le kum thum le kum nga hrawng a ra ti. Cu i an zohkhenhtu pa i pastor a min le church chairman pa min cu na thei maw ti le ka theih ra ti le an min le a min kha ra pe. Atu tuanbia ka chim i a cang taktak mi si tuanbia si lo, tuah chungmi tuanbia si lo. Cucaah Kawlram i ve nih hin immigration hin amah a zohkhenhtu Khrihfabu le pastor seh Kawlram ah lungruah kal ti lo ding in an ra tuah. Mah cu a luancia kum sawng thong ah a cangmi si mi rang ah. Cun amah pa zong cu rian a tuan kho ti lo tiah an ra ti le an ra phih. Cu nu in cu mission kan tuan tikah ka chimmi hna cu mission training ah ka ti pemi cu zei a si ti si ahcun khe ka naupa ka upa siapa Zakhain rian na tuan zong siseh khuaika state na tuan paoh siseh aho zei ah mission rian na tuan ti si ahcun Khrihfabu mi an thlahtu Khrihfabu min le pastor min cha chimin na chim lai lo. Bawipa nih an thlahmi kha anih cu a tim ah a piutu a proof a tuahtu lawng an si. An thlahtu cu Bawipa a si. Cucaah buai lo nak kan buai dih caah khan kan ram hi mission zong a thancho kho ti lo. Cucaah mission hi zei ruangah kan tuan lai timi hi nihin tlawngpa te chim ka duh. Mission hi Laimi tampi cu mission kan tuan cio. Mission hi zeitikah kan tuan lai? How to do, when to do kan theih. Balu lo male, be chin lo male ti kan theih. Natein zei ruangah mission kan tuan timi hi a thei lomi tampi kan um. Nihin ah keimah cu mission rian ka tuan lo na ti lai. Mission tiah ka chim tikah khan mission tuanmi hi minung pali um. Pakhat cu a kaltu. Mission fia a kaltu kha mission rian tuahmi si. A pahnihnak cu mission fia a um lo na tein kha anih cu phaisa in a petu, a hlutu kha cheura cheukhat maw a pe lai, asilole offering maw a pe lai, asilole love gift maw a pe lai, phaisa in a petu zong kha mission rian tuah vemi si. A pathumnak thla a camtu. A cheu cu mission field zong an kal kho lo, cu phaisa zong pe ding an nei lo, natein thla an cam. A cheu cu phaisa zong an pe kho lo, mission field zong an kal kho lo, cun zeidah a cang ti si ahcun Thla zong an cam kho lo. Natein thazaang an peh. Cucaah nihin hika le a rami vialte upa i ngakchia tian mission a tuan lomi ahohmanh kan um lo. Cheura cheukha a pemi, thawhlawm a pemi, thla a cammi paoh cu mission rian tuahmi kan si. Cucaah nihin aw mission ka ti tiah missionary, pastor ti bantuk lawng ca lawng si lo. Mission rian hi kan tuan dih. Cucaah nihin i Bawipa bia ka chimmi cu hika um ciami a si. Hika ve i mutu ah nan chiahmi si mah hi kan zapi ca ka va rel lai. Mah a ngan pathum hleli in hleinga tian ka rel lai. Inina Central Baptist Church i mutu pakhat si ve. Mah hi ka rel lai. 12 kha a ra thim hna i annih cu lamkaltu tiah min a sah hna. A thawh hna i ka sin i a um awkah kan thim hna. Cun phungchim awkah kan thlah hna lai i khuavan ṭhawkholhnak ṭhawnnak nan ngei lai tiah a ti hna. And he ordained 12 that they should be with him and that he may send them to preach and to have power to heal sickness and to cast out devil. Hika in a counseling topic tuah ka duhmi cu zei a si ti si ahcun call for mission or Why mission? Nihin a topic tuah ka duhmi cu zeiruang ah mission kan tuan lai asilole mission tuan ding ah lamkaltu ding ah mission rian tuan i aumi kan si thimi kan si timi si lai. Nihin ni ka kan zoh tikah Mirang holh in disciple timi le apostle lamkaltu le zultu he lo lo. Zultu timi cu Jesuh Khrih nul lung a zul a zul i a kal Jesuh Khrih nul lung a zul mah kha disciple ti si. Natein apostle timi cu Jesuh Khrih nul a zulh lawng si loin a kal cangmi kha si. Jesuh Khrih caah a kal cangmi kha si. Mi cheu cu Jesuh Khrih caah an Jesuh Khrih sinah an ra ko ee. Mi cheu cu natein a caah an kal lo. Biakinn cu an ra lai, pum cu an pum lai, cun Jesuh Khrih nul zong an zul ko lai, pastor nul zong an zul ko lai, hawi le an zulh ko na ten kha a ca cu an kal lai lo. Jesuh Khrih nul zul timi le Jesuh Khrih ca kal timi kha lo lo. Cucaah nihin ni ah hika le apostle timi cu one who is sent out, disciple timi cu learner or follower. No လိုက်သူကို disciple လို့ခေါ်တယ်။ဒါပြီး apostle ကို ပို့တဲ့သူအပုခံတဲ့သူ hika le kan zoh tikah amah aho nih dah a ṭial ti si ahcun a ṭialtu hi mah a si i zeitik ah a ṭial ti si ahcun AD 55 le 59 kar ah a ṭialmi si. Cu background zeirung ah a ṭial zeirung ah hiti a cang ti si ahcun Jesuh Khrih kha an hruai cang lai, a thi cang lai ti kha a theih cia khan Jesuh Khrih nih khan amah a thi hnu ah rian a tuantu ding vawlei khuazakip ah a kal lai. Jerusalem i a thawh i vawlei khuazakip ah thawngṭha a chim ding mi kha a thim hna. Cucaah zang khuade thla a cam a cam hnu ah zultu lamkaltu hleni kha a thim hna Jesuh. Hika le kan zoh tikah zeirung ah Jesuh Khrih nih minung pahra a thim hna lo. Zeirung ah Jesuh Khrih nih pahra lehkha a thim hna lo. Zeirung ah sehtong a thim hna lo. Zeirung ah hlei a thim, a thim hna ti si ahcun a pakhatnak cu amah nawh a si ko lai. A pahnihnak cu zeirung ah hlei nih a thim hna ti si ahcun Israel miphun hi Jakob tefa hna kha Israel miphun hna kha miphun 12 an si. Miphun 12 an si i amah miphun 12 nih khan Jesuh Khrih kha a cohlan lomi tampi um cang. Cucaah amah miphun in khan zeiti ma rian tuan kho ti lai tiah khan amah zultu lamkaltu 12 a thimi hna hi hi mi nih hin vawlei khua zapki ah an kal lai i thawngṭha chim dingah a thimmi hna khan si. Cucaah nihin 12 timi hi Bible kan zoh tikah khin a thu sai ngaimi si. Israel miphun hna kha 12 an um ve. Cun Jesuh Khrih nih nulh zultu dingah aw lamkaltu ding a thim i minung 12 an si ve. Hika le kan zoh tikah hin Jesuh Khrih nih a zultu pakhat cu India tiang phan ti kha kan ra hmuh khawhmi si. India ti hmanh kha a phan i vawlei khuazakip ah a thawngṭha chim ding ah a thimi hna a si timi hi hika le kan hmuh khawh. Cun zeidah kan hmuh khawh than ti si ahcun a thimmi hna kha zeidah an tuah lai? A pakhat ah Bawipa sinah an um lai. Cun a pahnihnak ah thawngṭha an chim lai. Zeidah an tuah rih lai? Khuachia kha an ṭhawl lai. Pastor pakhat nih khuachia neimi kha thla va campiak. Khuachia kal kal a ra ti ma ti khan Jesuh min kal ra ti lo. Khuachia kal kal ra ti le ti ra ti le ka kal lai lo va ti. Zeiruangah a ti le nangmah le keimah cu kan i lo ti. Mah siapa nih cun a si ahcun keimah chawn ah nawk rak ka peh ti a ra ti. Nihin khuachia kan ṭhaw tikah khan aho kanmah min si ti lai lo. Natein Jesuh min a si lai ti kha Jesuh nih a chim hika le hin. Hika le kan hmuh tikah zeidah kan khawh ti si ahcun Okay, okay. Nga cang lai. Ka ruah. I'm not coming. The relationship. Oh, next khan ka to pe kho lai maw? Next. Next. Oh, next. Next. Next lawng te kha tuah rih rawh. Tuah rih ko, tuah rih ko. Oh, hika kha. Hika le amah New Testament hi Greek ca in an ṭialmi si i hika le kan zoh tikah thim Bawipa nih thim ka thim timi kha Greek holh in zeitindah a man ti si ahcun hika hi Epesen hi epoisen ti rel si lo epesen ti kha rel si. Amah a sullam cu thimh timi hi kan zeitindah a sullam ngei ti si ahcun zeidah a si ti si ahcun amah zultu si dingah Bawipa ca a kaltu ding ah thimh ti kha si lo i hika kha to make or to create or to pick up or to appoint or to purchase va cawh kha si. Bawipa nih nang nih hlei ni cu keimah ca kan cawhmi si. Kan keimah caah kan cawhmi si. Keimah caah kan cawhmi si. Keimah caah kal ding kan cawhmi si. Keimah caah kan sermi na a si. Keimah caah a kal ding, keimah mui a kentu ding nan si. Keimah ka tuahmi vialte, keimah sin ka cawngmi vialte kha nan cawngmi vialte kha nan va chim lai thawngṭha ti ka si. Cucaah hika thimh timi hi a sullam cu hiti i va thimh sawsawh kha si loin va cawh kha si. Amah kha ordain va tuah, va cawh kha si. Cucaah nihin ni a kuatu cu ahodah si ti si ahcun a thlahtu cu ahodah si ti si ahcun Jesuh kha si. Cucaah an a kaltu ding paoh hi Jesuh ca a kal ding si. Anmah ca an kal ding si lo. Jesuh Khrih a kaltu timi cu a thlahtu i kusa si. Tantama a si ma kha, Advent Center a si ma kha, a thlahtu nih a fialmi lawng kha tuah khawh si. Nihin unau na ah unau na nihin Bawipa nih a thisen cawh ciami lawng kan si. Hika ummi vialte hi Bawipa nih amah ca a kal ding, amah rian a tuan ding ah thim ciami lawng kan si. Hiti thim lawng si lo, ke nang cu church chairman na tuan ti lawng kha si lo i Bawipa nih amah a thisen bai a kan cawh ciami kan si. Cucaah nihin ni ah Bawipa nih thim timi hi kanmah lai ahcun nupi kan thi tikah hin ve in khi men hika le cu US khi bantuk cu um ti um tuk lo na tein kha men tampi kan pe. Mi tampi cu nuva an i dawh tuk na tein kha men a pe kho lo caah an i um kho lomi tampi an um. Hika le kan pale cheu cu an thei lai. Chim duhmi cu an i dawh tuk na tein nu nga hi an men fah tu caah khan men an pek kho lo caah dawri an pek kho lo caah khan nupi an lah lomi mi sihfa tampi cu nupi an duhmi kha zong kha an ngei kho lo. Chim duhmi cu va cawh a hau, a men kha va peh a hau, nu a men kha va peh hrim a hau. Kan nu hi mi tampi kan nu hi keimah a ka hrintu kan nu hi tampi ve si ahcun keimah zong nih khan tampi ka peh ve a hau. Mah caah nihin ni ah Jesuh Khrih nih a kan thimh ti ah khan vu ing va tuah i kha a tam deuh nih va tuah kha si lo. Amah a thisen bah in cawhmi kan si. Amah a ca a kal ding ah vu sawsawh in va tuahmi si lo. Amah a thisen bah in cawhmi kan si. Cucaah hika unau na Jesuh Khrih nangmah le keimah hi a thisen bah in amah a ca a kal ding ah thla a camtu ding ah maw mising a kal ding ah asilole a petu ding ah Bawipa nih thimmi kan si. Bawipa hrimhrim an pe hmasa. Kannih cu minung cu a kan bongtu lawng kha kan bong duh ve. Rak ka bong hmasa law kan bong ve lai ti ka si. A co zong ah te si ve. Rak ka bong law kan bong kan bong ve lai ti ka si. Nate Jesuh cu amah nih kan nangmah le kanmah kha a kan daw hmasa i kan daw ve a hau. A kan cawh hmasa i a caah a thisen men a ka pe hmasa a kan pe hmasa i a caah a nung ding kan si. A caah thi thi nunung mi a kal ding kan si. A ruang cu a thisen bah in cawhmi kan si. Nihin ka le kan zoh tikah hin amah sin i um aw ah timi hi zeitindah Greek holh in a man ti si ahcun hika le hi aw sin cun meh ti kha man i a chim duhmi cu amah sinah um aw ah amah kan sin i um aw ah ka sin i um aw ah timi kha a chimmi hi hiti va um ti kha si lo. Jesuh mai va kal kha si lo. Hi beh a si lo. Hika i a sullam cu go after with Jesus, accompanying, belonging, depending on Jesus, living with him, remind, go after me, go with me, and Bawipa thaizing Dallas ka kal lai ka kal hmasa lai rak ka zulh ti si lo. Kanmah duh paohpaoh Bawipa kha ti a mer ding ah Bawipa nih kannih kha thimmi kan si lo. Bawipa an nu a zultu ding Bawipa hi kan mai ah a kal ding si. Moses na timi cu Bawipa nangmah na kal lo ka kal hrimhrim lai lo ti. Bawipa ka kal na rak kal hrimhrim ve ti lo. Bawipa nangmah na si ko seh, nangmah nulh ka zul lai ti. Hika i amah sin i um aw ah thimi kan si. Cucaah amah sin i um aw ah timi kha amah origin Greek kan zoh si ahcun a chim duhmi cu living with him or go after him. Jesuh Khrih a nu in va zulh kha si, Jesuh Khrih a mai le va kal kha si lo. Mi tampi hi Jesuh Khrih nu zul lo in Jesuh Khrih mai ah a kalmi tampi kan um. Nin unau na Jesuh Khrih a mai kal i na duhnak paoh Jesuh Khrih a hruaitu maw na si? Jesuh Khrih an hruaimi maw na si? Bawipa nih fina kan pek u seh. Jesuh nih a kan thimmi hi amah sin um ding, amah sin um ding cu amah a hruaitu ding kan si lo. Jesuh Khrih kha order a petu boss kan si lo. Natein Jesuh Khrih nu zulh ding ah thimmi kan si. Cucaah nihin hi a kan thimmi hi a thisen bah in a kan thimmi si. Cun amah sin um awk ah timi hi amah nul zulh ding si, amah mai ah kal ding kan si lo. Nihin unau na Bawipa sinah biaknak kan ra si si seh. Pakhat ve cu pakhat hika in chim kan mi a si ti si ahcun nihin Bawipa nih keimah nih zeidah ka chimh timi nain Bawipa nih zeidah Bible in an chimh timi hi thei ding hi thazang kan pe na. Ni hika Bible nih hika i kan mutu ah umi hi Bible hi zeidah a si? Hi Bible nih zeidah kan chimh timi hi a bia hi pi ngai mi si. Cucaah nihin ni unau na Bawipa Jesuh amai kaltu maw na si, anu zultu maw na si? Nihin Jesuh Khrih nul zulh timi kha depending ti si. Depending timi cu keimah sin um aw a timi kha depend timi cu amah bochan kha si. Depend timi cu amah hngalhchan, amah bochan, amah ah khan mi Jesuh Khrih ko mi khu dah. Cun go with me, come with me ti ka si. Jesuh nih khe ka mai, ka fapa, ka fanu, ka mai a va kal law ka ra ve lai ti si lo. Ke keimah he ra ti kha si. Cucaah nihin hi hika le Bawipa nihin mi tampi cu Pathian rian kan tuan ko zongah hin Bawipa ah kan um lo set Bawipa rian kan tuan si lo. Nihin sushi na tuah ko zongah real estate na tuah ko zongah zei bantuk rian zei bantuk company zei bantuk business na tuah ko zongah Jesuh nu a zultu na si ahcun nangmah hi Bawipa zultu na si. Hallelujah. Nihin Bawipa rian kan tuan ko zongah pupil ah kan dir peng ko zongah Bawipa sinah umi kan si lo si Bawipa rian tuantu kan si lo. Bawipa sal kan si lo. Bawipa nih Bawipa lamkaltu kan si lo. Bawipa sinah um lomi cu zeitindah Bawipa sa kan kal kho lai? Bawipa sinah um lomi lawng nih hin Bawipa ca kal kho lai. Cucaah nihin i nangmah na business kong theih lomi kha ai keimah kusa va kal na ti kho lai maw? Na ti kho lai lo. Nangmah business kong theih lo i nangmah kusa kal ahcun na business vialte a rawk dih lai. Na yupa zong a theih lai lo, na misi zong a theih lai lo, zeihmanh theih lai a rawk dih lai. Nangmah tu kha an hruai ve lai. Mah caah nihin ni ah Bawipa Jesuh Khrih sinah nihin biakinn ah kan kal ko zongah chura kan pek ko zongah cun a hlu kan pek ko zongah hin hin Bawipa sinah kan um lo si ahcun Bawipa hnuk kan zulh lo si ahcun mah vialte kha nihin hi papalong si ma kha. Cucaah nihin ah Bawipa sinah kan um kan um maw? Bawipa sinah kan um timi cu Bawipa a hruaitu si lo Bawipa nih hruaimi kan si maw? Ning kan chungkhar kan Khrihfabu ah Bawipa nih hruaimi maw kan si? Bawipa a hruaitu maw kan si? Hika lei kan zoh tikah thlah timi hi thlah timi hi zeitindah ra ti si ahcun Epistele apostele ti rel si lo i epistele ti rel si i a sullam cu send out with mission. Send is one who send himself in one way. Commissioner ti ka si. Hika le kan zoh tikah Bawipa nih nangmah le keimah kha thimmi kan si. Zei bantuk in thim kan si, amah thisen in thimmi kan si. Zecaah amah sin um ding. Zeitindah kan um lai? Amah nu a zultu ding. Zeitindah kan zul lai? Bible kan rel lai. Thla kan cam lai, rawl kan u lai, biaknak kan ra lai, mission ka tuah lai, thla kan kanmah zong mission kan kal lai, thla zong kan cam lai, pe zong kan pe lai, hlu zong kan hlu lai, thazang zong a tuahmi kha thazang kan pe lai. Bawipa rian papoh kha. Cun zeidah kan tuah lai? Thawngṭha chim ding le phungchim ding tiah ti phungchim. Hika le phungchim timi hi nihin thlah timi cu kan i thlahmi kan si. Phungchim dingah thlahmi kan si. Thlah timi cu nihin Bawipa Jesuh kusa. Nihin hika ummi vialte hi Bawipa nih thihmi a thi in cawhmi kan si le nangmah le keimah hi chungkhar ca le Khrihfabu ca thlahmi kan si. Cucaah nihin ni unau na zei ruangah thlah kan si ti cu phungchim dingah a si. Zei phung dah kan chim lai ti si ahcun hika le kan zoh tikah hi Kerisin phungchim timi Kerisin ti si preach proclaim thawngṭha chim aw thawngṭha thawngṭha thanh. Thawngṭha timi hi Bawipa nih thuk dingah a kan pehmi si lo. Bawipa dawhnak hi Bawipa a dawhnak Bawipa a theihmi nih cu an thup kho bal lai lo. Fa a puaimi nih cu fa kha zeiti man kha a thup kho lai lo i a ei duhmi zong a dang cang lai, a hrumi angki zong kha dang cang lai. Cucaah nihin Bawipa sinah ummi ni Bawipa sinah ummi Bawipa sinah ummi Bawipa nih a ra thlahmi cu nihin zeidah a tuah lai ti si ahcun phung kha Jesuh Khrih a thihnak kong le Jesuh Khrih hi vawlei cungah a rahnak kong kha chungkhar zongah siseh mi vialte sinah khan a thanh lai ti si. Proclaim ti cu cui cawra a va aupi lai ti si. Camin puan na ong tikah Facebook i vun na ti na ṭial lo maw na thang ko lo maw na thang lo ahcun pakhat cu na chimh tuah lai. Pakhat pakhat awming na na hmuh tikah hey Facebook i maw a dang ding na than ko lai. A ruang cu na um kho bak lai lo tuah lo i. Cucaah Jesuh Khrih sinah a ummi nih cun zeiti hmanh ah khan thawngṭha kha chim lo i kan um kho ti lo. Thawngṭha cu mission kal lo kan um kho ti lo. Pe lo kan um kho ti lo. Mi nih peh ti hau lo. Cun thlacam lo kan um kho lo. Nihin zong a ki ka rupa in kha ka lam pa i thla ka cam pah ko. Bawipa a theimi cu Bawipa a theimi cu ro ro ei lan thla cam lai cun i lan thla cam lai. Bawipa a ngeitu cu a hiti zong a lam ko lai amah lung te a lam ko lai. Thiangtharo in pe kal cang cu a chungah thiangtharo um peng. Natein Bawipa a theitu cu nihin mi mai cu meleh cu a piak ko lai natein amah lung ma cu meleh um ti lai lo. Meleh ti cu mu meleh meleh magician kha si ko lai. Nihin fa a puai taktak lomi cu fa ka puai tiah eshing eta a tuah zongah a tuah zongah khan a paw cu a ngan ko lai natein a ei duhmi a dang lai lo. Fa a neimi cu an ei duhmi kha dang cang. A ruang cu a chung i fa nih a hermi lawng kha ei cang. Cucaah atu i mingta paoh mingtaning paoh kha fa a pawi bantuk cu an tuah ko ee. Natein a angki cu a dang ruang cu a chungah pe a phunphun a chiah cang cu. Fa a pawi bantuk si natein kha a ei duhmi cu a dang ti lo. Nihin fa a pawi taktakmi cu a angki lawng hi a theng lai lo. Natein a ei duhmi zong a theng lai. A muisang hrimhrim kha no a neimi muisang le a nei lomi muisang cu a dang cang. Cucaah nihin ni unau na Jesuh Khrih sinah ummi hi nihin Bawipa nih thlahmi kan si i zeicah si thawngṭha chim dingah nihin na vapa sinah thawngṭha na chim bal maw? Na nupi sinah thawngṭha na chim bal maw? Nihin na fale sinah thawngṭha na chim bal maw? Thawngṭha chim hi Jerusalem na thawh hau. Nihi mi sinah cu thawngṭha cu kan chim kan chim mi tampi cu an pian an pian thar lai i kan fapa kan fanu cu thawngṭha chim bal lo. A duh le mi nih chim na si ti i va chiah mah kha Bawipa duhmi si lo. Thawngṭha chimmi cu na vapa na chim hau, na nupi na chim hau, na fale na chim hau. Cucaah nihin ni thawngṭha chimh timi hi Jerusalem i Judea Samaria vawlei khuaza kip ah khan a kal ding a si. Cucaah nihin ni next next na tuah kho lai maw? Zeirungah mission kan ṭuan lai? A pakhatnak ah mission rian hi zeirungah kan ṭuan lai ti si ahcun Maka a ngan hika lei kan hmuh bantuk kha Maka a ngan pathum leili ah kan hmuhmi cu cunglei aunak Bawipa Jesuh Khrih nih an thimi si. Khrihfabu nih sponsor an pe ruangah cun na nu le na pa nih va tuah an ti ruangah a si lai lo. A pakhatnak ah mission rian na tuan ding a si ahcun a pakhatnak ah cunglei aunak calling from above Bawipa nih an au bia si hrim lai. Nihin unau na Bawipa ca kan peh kan siang. Mission hi zei ruang kan tuan lai ti si ahcun nihin ni cunglei aunak Bawipa nih a kan au ruangah kan tuahmi ka si nihin. Nihin mi nih hiti tuah a kan ti si loin Bawipa nih a kan auh caah mission rian tuahmi kan si. Sponsor na mu ruangah si lo. Na, na chungkhar na support pe ruangah si lo. Bawipa nih an auh ding an auh ruangah a si a si ding si. Cun a pahnihnak ah hell in aunak zeiruangah mission rian kan tuah lai ti si ahcun Luka a ngan le ruk 27 28 kan zoh tikah cun hell ah a tla cangmi mirung pa na timi cu ka unau na ka ne i annih kha Bawipa an thei rih lo cucaah a sinah khan thawngṭha va chim tiah ti nihin unau na kan kan khua i nu pakhat cu Bawipa a thei tuk a hlan cu Bawipa a thei rih lo le a thi duh ngai a voi khat cu Bawipa thei nu ka hal i ka pi thi na duh cang maw ka ti le ka duh lo ti zei ka ti ka fale pe Bawipa an thei rih lo cu ti nihin unau na Bawipa a theimi ni cu ka fapa kan fanu kan nupi kan vale hell ah an kal ding kan siam lo Cu ruangah thawngtha kan chim si. Hell in hell chung i rami cu ka naupa kha ka unau kha thawngtha an thei rih lo caah khan thawngtha va chim tiang kan ti. Cucaah mission hi zei ruangah kan tuah mission ka tuan tik kan ti tikah hin nihin atu ka chim cia bantuk kha nihin mission fia kalmi um phaisa in a pemi um thla a camtu um tha a campitu um cucaah hika ummi aho hmanh mission a rian tu lo um lo cucaah aw keimah zei keimah hi mission rian ka tuan ti si ahcun a pakhat ah cu Bawipa nih an au caah si ding si a mi nih an pe ah ka pe ve si lo in chera cheukhat cu ah ka ming ah ka ming a tel chaw lai lo ti kha si lo ka ming a tel chaw lai lo ah kum nga pe faithfully tisa si pe ka ming a tel cang cu ni khat va tel lo ah cu a ṭha lai lo ti phun ni si loin a cheu cu ah voi kum khat cu faithfully ka pe cang ko tisa si atu cu um rih ko seh ka ding ta lai kha si lo nihin mi mai a si lo Bawipa ma a si hallelujah Bawipa na an au mi a si ca mising rian hi a thi sen bin in au mi kan si ca Bawipa a ca a kal ding kan si nangmah na kal kho lo cu nihin Khrihfabu caah hin a cheu cu che khongsong nan um a cheu cu khongsong na tuah kho lo hmanh ah phaisa in na tel kho hi Khrihfabu caah hin a cheu cu thlacam na tel kho a cheu cu thazang pe na in hika Khrihfabu ah upa pawl thazang pe tampi an herh cucaah thazang pe he a herh ngaimi si an number pathum na zeirung ah mission rian kan tuan ti si ahcun nihin Paul na timi cu Korin First Korin 9 16 17 a timi cu Kawl ahcun Mahobe Mahobe mane nai English ahcun I am compelled to preach chim lo in ka um kho lo ti chim lo in ka um kho lo ca khan ka cu ca zeirung ah mission rian kan tuah ti si ahcun thiantharo ruangah a si a chung i rian a tuahmi thiantharo thiantharo kha mission rian tuah la um kho lomi si Cucaah nihin ni ah sapungsa pe ruangah e adang Khrihfabu cu mission tuah ve kan hi cu tuah ve na a si lo. Pakhat ah Bawipa na an au maw timi khan si ho. A panina ah hell ah an tla ding na siam maw? Atun kan Khrihfabu ah hin thlarau lei a tlaumi an um maw? Mission kan tuan a hau. Hu mission kan tuan a hau. Na chungkhar nan tling cang maw? Na chungkha Bawipa aw a thei rih lomi, Bawipa bia in a kal rih lomi um maw? Mission tuan hau. Na fapa na fanu hell a kal ding kha na siam maw? Bawipa nih nangmah zong an siam ve lo caah nangmah zong na siam ve lo ding ka si. Nangmah zong mi pakhat thong in thongtha theimi na si ve. Cucaah na chungkhar zong na Khrihfabu hi nangmah thong in thongtha an thei ding si ma kha. Cun hika lei kan zoh tikah hin mahobe mane nan ti. Tuah loin kan um kho lo ruangah kan tuah ding si ma hin. A ruang cu a chungah thian thlarau nih rian tuan caah a si. Cun hika lei kan zoh tikah cun an number pali ah lenglei aunah ti si i amah hi cu X lamkaltu ah a si le hika tuanbia hi zeidah um ti si ahcun Paul kha a ih le zan ah vision a tura Macedonia ah ra law tiah ti. A dang nih cu Macedonia o thong ti an timi kha si mah hi. Macedonia ah ra law ti an ti. Cucaah nihin unau na Macedonia cu hodah si? Nihin thlarau tlau paoh khan si. Kawlram kan zoh tikah 53 a tan kan nei. Natein Khrihfa cu 6% lawng si rih. Nihin unau na nangmah cu Bawipa dawhna na theih tung i na unau na an tling rih maw? Na pa le a unau vialte kha Bawipa the rih lo um maw? Cun nangmah na nupi le unau vialte kha Bawipa a the rih lo men um maw? Nihin unau na chungkhat si hi a ṭha ko. Unau si hi ṭha ko. Aw, Senthang ah phun kha si a ṭha maw? A ṭha. Unau si a ṭha maw? A ṭha. Vawlei cungah a ṭha bikmi cu Khrih ah unau si kha si. Hallelujah. Nihin na nupi nih Bawipa a thei rih lo si ahcun na nupi hi taksa lei in nupi lawng si loin thlarau lei nupi si ding ca thla na cam a hau. Na vapa hi Bawipa a thei rih lo si ahcun thlarau lei in va sin thla na cam a hau. 定也大的米对，稳也对，对嘛大问题的。You are accountable, responsible for your children's soul. Na fale voi khat cu ko in ka ka zaw i ka thi deng mang cang i ka lung chung a rami cu oh Bawipa thi ka duh rih lo e. Ka fapa ka fanu pe Bawipa thawngtha bia ka chimmi a tlong tu ri cu. Leba ah zei kong ma ka ruah inn kong ka ruah lo zei ministry kong tiang ka ruah kho ti lo ka ruah bikmi cu ka chung ah rami cu aw ka fapa ka fanu hi Bawipa thawngṭha ka chim i a tlawm tu ka ti. Nihin unau na atu atu hi ka na thu lio kha thi law na fanu na fapa Bawipa thawngṭha thei cang. Pastor paoh mah hodah na ngah? Do not wait for anybody. Mission ti cu va kal kha si. Na fapa caah, na fanu caah, na chungkhar caah, na Khrihfa caah ahodah na ngah? Jesuh pe um ko cu. Nihin Jesuh pe um cu. Cucaah nihin hi Macedonia timi cu nihin Bawipa thawngtha a thei rih lomi caah ka si. Kawlnu cu thawngtha chim ding, Kawlram ah cu thawngtha thei lomi tampi um le thawngtha an ra chim le catlak khan ra peh. Catlak khan ra peh le wesa kan ti, wesa timi cu gospel tract a si le an ra peh le ra timi cu Jesuh ka ting ko chi de, Jesuh ka ting ko chi de, amah an ti le anu ami cu a pio chi si cu. A pio chi si Jesuh ka ting ko chi de an ra ti le ba phi lo tu gu den la ma pio da le ra ti. Jesuh kong kha ra thei rih lo ca khan Jesuh timi cu darling a ruah cu pa a ruah a pio ci si tikah khati pa paw nih kan dawh timi na kha khi a duh ve ngai si mu ma khan amah ci Jesuh ka ti ko chi de ti ca khan ra pe le hau la mung le ba phi lo tu gu re ma la ra le ti cu ba kha Jesuh Khrih thawngṭha hrimhrim kha thei ba rih lo. Cucaah nihin unau na kanmah pumkam ah kanmah unau ah Jesuh Khrih thawngṭha a theih ko na te a zum rih lomi um maw? Na te nga cheu cu Jesuh Khrih thawngṭha a thei rih lomi zong an um. Cucaah Jesuh Khrih thawngṭha timi cu Jesuh Khrih a thi. Nithum nu nangmah le keimah caah Jesuh Khrih a thi. Cun nithum nu ah a tho ṭhan ti kha si. A tuai te ko si ko. Na fapa na fanu nih na chungkhar na nih na unau na nih hin Jesuh Khrih an caah a thi an thei cang maw? Jesuh Khrih khamtu a si an thei cang maw? Nihin kan chim ding hi a biapi ngaimi a si. Cucaah nihin unau na a luancia a dawn le zasan nih Kawlram ah ra le mah le cu taipu a um Kawlram ah taipu um ca khan mi tampi nih kir cang ko ra ti le a timi cu I will never leave Burma till the cross is planted here forever. Vailam tah hika ka dir hlan cu zeiti ma Kawlram ka kal ta lai lo ti a ti. Cun a thi tiang Kawlram ah um ve. Mission rian tuan. Cun siambawipa zong Hakha a phanh ah khan a nupi na timi cu ka ṭa na kal na paoh kal ko lai na ti hika cu ka um kho lai ti. Hakha khi mi a zoh na le an ummi kha saram bantuk si cu. Saram bantuk si caah khan zei ingta va kal ah kha nan theih ko kha mu. Ingta va kal zongah khi kan nu i lungchung hi tampi an rah cu mu. Lungchung hi vawh he ar he mu. Mah ti khan zeiti ma kha um um ding kha fuai lo cu. Mah tikah khan an pa na timi cu Bawipa nih i ding ko law thaizing cu ni cio ra lai tiah ti i a thaizing ah cun an van than i nu pakhat a hmuh le a mi ah khan a tharau kha a zangfah ngai. Cu nu in cu siambawi nu hi Hakha ah a um i atu siambawipa a thi nu zongah khan siambawi nu hi rian a tuan rih le atu tiang hi a fale zong nih atu tiang hi Chin mission ah hin an si khawh tawk in an tel. Cucaah nihin unau na hika umi unau vialte na nangmah le keimah hi Bawipa nih a thi sen in thihmi kan si. A thi sen bah in a cawh bah in an cawhmi si. Nangmah na ta na si lo. Nangmah hi nangmah ta na si lo. Bawipa ta na si cang. Cucaah nihin Bawipa ca a kal ding na si cang. Khoika na kal lai? Na chungkha va chim hna. Na chungkha u Pathian thei rih lo um maw? Va chim hna. Na Khrihfa Bawipa thawngtha thei rih maw? Thazang der mi um maw? Va ni sawh lah va chim thawngtha va chim kha. Na Khrihfabu ah tharo lei ah dermi um maw? Thawngtha va chim. Nihin unau na Bawipa nih kan nih hi a sin um ding kan si. Bawipa rian kan tuan ko zongah cheura cheuka tampi kan pe ko zongah hin Bawipa sinah kan um lo si ahcun Bawipa ca kan kal si lo. Nihin zei bantuk rian na tuan ko zongah Baibal siang a kaimi vialte nih pastor an tuah lai timi hi law ah ummi si lo. Nihin Zei bantuk rian na tuan ko zongah nihin Bawipa nih a ka thimmi ka si. Bawipa nih thisen cawkmi ka si. Zei ka tuahmi paoh hi phaisa ka neimi zong inn ka neimi vialte zong hi Bawipa sin ka hmumi si. Mah vialte hi Bawipa sin a rami si. Bawipa a ummi si ti nihin kan i ruah ding hi a biapi ngaimi si. Cucaah nihin Bawipa nih kan i thlahmi kan si. Thlahmi timi cu amah kong kanmah kong promotion kanmah name cawnak ding ca tuah si lo Bawipa Jesuh Khrih name a cawhter ding le Jesuh Khrih thawngṭha kha a thu in thu lo in mi vialte sinah kan chim ding si. Ni Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha a cio na hi innchungkha mi cio cu innchungkha cu thawngṭha an chim ko na ti a leng an chim lo. Cucaah Phayongda cu Phyongtan cu khuaika paoh kha a cio lai. A muina zong a cio lai. Nihin chung mi cheukhat cu biakinn cu kan cio na tein chungkha kan cio kho lo. Nihin khuaika na kal poah ah khan Bawipa ca kan cio ho. Nihin kan thi zongah kan num zongah Bawipa ca num na usih. Nihin tu nun ah zeitindah Bawipa ca kan tel kho lai? Next. Bawipa ca zeitindah mission ah na tel khawh lai? Nihin unau na Khrihfabu ah kal ding maw? A re theimi sin va kal law nemnak bia va chim. Chungkha ah harnak an tongmi kha thawngtha bia tampi chim an duh men lai lo. Thla campi an duh lai lo. Hello na dam maw? An duh men lai lo. A sinah a inn ah va kal i va umpi kha Bawipa na duhmi si. Amah kha na chim khawhmi thawngtha chim a si. Kha. Cucaah nihin kal khua kal lai na chungkha Jerusalem, Judea, Samaria vawlei khua zakip ah kal ning an si. Mi na sinah ra ding ngah lah. Do not wait anybody to come to you. Go. Kal timi cu Jesuh nih a mih pehmi si ma kha kan kal ding si. Kan Khrihfabu ah kal ding tampi um, tuah ding tampi um kan kal a hau. Pe na kal kho lo, mi sinah than campiak kho lo, thawngtha na chim kho lo si ahcun nihin na pe a hau. Kan pe a hau. A biapi ngai mi si. Mah hi mission tuan hi va kal lawng kha si lo cu kan nih ka ruahmi cu mission timi cu missionary si lai, reverend hmumi si lai, pastor si lai, mah kha si lo. Nihin chungkha ah mission rian pe tampi um cu nangmah le keimah chungkha missionary kan si. A ṭha bikmi Khrihfabu dam timi cu chung Khrihfabu a dam lo ti cu chungkha a dam lo caah a si. Chungkha a dam lo ti timi cu chungkha kan zapi tein minung pakhat dam lo caah kha si. Cucaah na chungkha dam maw? Na chungkha mission na tuan maw? Nihin na Khrihfabu mission na tuan maw? Na Jerusalem mission na tuan maw? Na kal a hau, ka kal a hau. Nihin pe pe tikah phaisa lawng pe ka chim si lo. A can zong na pe khawh. Phaisa lawng si lo, cheura cheukhat lawng ve lawng si lo, a can zong na pe khawh. Nihin unau na Bawipa ca kan peh a hau. Mi tampi cu kan kal kho lo, natin kan peh khawhmi um. Ei ding na nei sia cu peh ding na nei ti kha a fiangmi si. Sa saya shi in pe sia shi de. Sa saya shi in pe sia shi de. Mah cun thlacam. Nihin Khrihfabu ca thla na cam bal maw? Khrihfabu na chungkhar ca thla na cam bal maw? Na nupi, na pasal, na fale kha Jesuh min thluachuah na pe bal maw? Na chungkhar bawi na ra tikah Jesuh min kal na ti bal maw? Ah, ka va nangmah ruang ah si, ka nupi nangmah ruang ah si, ka fa nangmah ruang ah si na ti maw? Jesuh min kal na ti bal maw? Nihin thla na cam a hau. A hme te na tong zongah a nganpi kan nih Laimi hi tam deuh cu rumnak hi kan ing kho lo te sifahnak cu kan ing kho tuk. Kan rum si ahcun dollar ting nga kha a puai a puai rih lo. Dollar ting hra a cung kan ne si ahcun kan ing kho ti lo. Kan phu kho ti lo. Mi tampi mo na mi zapi ah ka chimmi si lo. Mi tam deuh kan nih Laimi hi sifa cu kan ing kho tuk natein kha rum hi kan ing kho bak lo. Mah ca khan hi ni ah a hme te kan tuah zongah a nganpi ka tuah zongah thla kan cam a hau. Nihin um na ing zong ting hra me zong cawk khawh puai lo na ting na ing na ing vialte kha na lo phaisa na ing vialte kha oh Bawipa ta chuah tiah kan rel khawh si. Na hin na rum na nih hin Bawipa kal ta la seh. Na sifa na nih zong nih hi Bawipa kal ta la seh. Zei na tong papoh kha thla cam. Bawipa na min thachuah na pe lai. Harnak ra tikah ka nu kha Michigan kan lio si le harnak kan tong hlan te kha pastor pa nih ka timi cu ve lai museum kan kal lai ti le zingka cu tha cam ding kha ka lung chungah ra le tha cam ka duh ti le a puai lo ka ti le thla ka cam. Chuni tal thla ka cam ka cam le nazi pakua kha cun ka chungah ra mi cu Bawipa bia ra mi cu you are servant of servant, nangmah cu sal lakah sal na si, sal vialte i sal na si tiah Bawipa bia ra le ka ruah zeidah si tiah ka ruah i fiangnak a ra ṭhami cu sal vialte lakah sal timi cu sal timi cu minung pakhat um zongah pahnih um zongah inn ah khan keimah timi le kanmah ti khan an um lo. Keimah timi lungput an nei lo i kanmah timi we I can do, we can do an ti lo, God can do kha si. Cucaah nihin i nazi pakua hrawng ah khan tading sa ka ram ti ah khan Bawipa sinah khan aw keimah ka tuah khawh, ke cu a phusi pe ong pi pe ka si cu ti ma lungthin kha chiah in kha basement kal thla ka cam. Bawipa nangmah na sung si ko seh, Bawipa ka tongmi vialte hi Bawipa na kut chuak kan ap ka ti. Cucaah Bawipa nih zong vialte ta ngai la. Hallelujah. Nihin unau na kan tongmi thil vialte ah khan nihin kan nih hi sal vialte i sal kan si. Sal timi cu nangmah le keimah na nupi caah, na va caah, na fale caah sal kan si. Nihin Jesuh Khrih cu nihin he came to serve. Cucaah nihin sal lungput kan nei hau. Sal lungput timi cu not I can do, not we can do, but God can do. Ah in ka cawk khawh, rian ka tuah in ka cawk khawh, phaisa ka nei si lo i Bawipa thong in ka cawk khawh. Bawipa thong in phaisa ka nei khawh. Hi vialte hi Bawipa ta ti kha si. Hallelujah. Cucaah nihin ni unau na Mising he na kan tuah khawh ti si ahcun thazaang pe. Nihin hika chung ummi vialte al sinah na va kal i thazaang na pe bal maw? Mino chairman si ah, chairman si ah, pastor nan si ah thazaang pe kha biapi ngaimi si. Nihin mi tampi cu nihin thazaang pe timi hi a biapi ngaimi si. Voikhat cu siang ka kai lio i ka lung a dong ngai cang i siang kai hi ka zuam ti lo i MD ka di bak kha si le ah amah cu kai lo ka um ti ka um cang ko lai te ka ti le ah MTA kai ka duh than i ma te ka ka hawipa nih thang ka pe mi cu a ka ti mi cu kanmah a si ve mah kha a ti mi cu khe ukling thang ngai tuah ka ti sakhi ka na ing sazu ka deuh ka a tha deuh sazu ka na ing a tha deuh mi tampi um rih cu caan nih hin amah hi cu kai lo te amah a bia te nih cun a dih tiang ka kai ve. Cu caan nih hin unau na na bia kha a tuai men lai na tein hi na hawi le ngaihchia na an tong tikah khan bia na chim lo man an sin a va phan kha a ṭha bikmi thazaang pe na si. Cu caan hin unau na thazaang pe zong hi mission tuan si. Tha cam zong hi mission tuan si. Chawva maw na can pe zong hi mission tuan si. Nihin mission ah va kal zong hi mission tuan si. Nihin unau na Bawipa nih amah mission tuah dingah thimi kan si. Chikate kan mit chip na usih. Let's close our eyes for a few minutes. Khana le mi si me ya ong. Unau na nangmah le keimah hi Bawipa nih a thisen cawh ciami kan si. Nangmah le keimah tlah ding ah Jesuh nih nangmah le keimah caah vailamtah a thih. Nihin unau-na cu Bawipa dawn ah a thei rih lomi kan chungkhar le nihin unau-na caah numnak pe hna usih. Nungnak pe in rian tuan hna usih. Nihin unau-na zei ruangah mission rian kan tuan lai? Unau-na nangmah a singpi ruangah a si lo. Nangmah pinyaji na nei ruangah a si lo. Nangmah family background ruangah a si lai lo. Nangmah Khrihfabu background ruangah a si lai lo. Nihin Bawipa nih an aumi na si. Bawipa nih cungle in an aumi na si. Bawipa nih an thimmi si. Amah ca kal ding an thimmi si. Nihin unau na na chungkhar kha i check tuah. Hika kan Khrihfabu ah check na usih. Thlarau lei in a tlaumi an um maw? Bawipa dawhnak a thei rih lomi an um maw? Cucu kanmah mihring si lo maw? Amah sinah Bawipa thawngṭha chim kha kan rian si lo maw? Nihin unau na i cheih na usih. Nihin unau na Bawipa nih nangmah le keimah hi a kan fialmi a si. Bawipa nih Adonijah cu Kawlram vialte sinah thawngtha chim ding rian a peh, mission rian peh. Nihin unau na nangmah Bawipa nih a pehmi rian hi zei a si? I check na usih. Nihin unau na Bawipa kan um maw? Bawipa rian kan tuang ko zongah nihin Bawipa kan um maw? Thlacam kan dai thang sua maw unau na? Bawipa aw theih loin kan kal sua maw? Bawipa aw lung hi kan damnak a si. Bawipa aw kan theih lo ahcun Bawipa ca kan kal kho lai lo. Bawipa ca kan kal zongah hin nihin Bawipa a timi lam ah kan kal lai lo. Minung leng kan ruahnak lawng kan kal lai. Saul nih cu Bawipa ca raithawinak cu a tuah ko natein Bawipa nih a halmi si lo mah raithawinak kha. Nihin Saul nih cu Bawipa nih Amalek vialte na thah dih hna lai tiah mising au i Amalek vialte na thah dih hna lai tiah a ti le Saul nih cun aw tu a thomi hi Bawipa raithawinak caah a ṭha lai tiah amah a rawn ah in a kal i Bawipa nih Bawipa a thihum caah Bawipa nawl a ngaih lo caah Bawipa nih Saul cu siangpahrang dirhmun in a hlawt. Nihin unau na Bawipa nih an fialmi rian hi na tuah cang maw? Na nupi, na fale, na chungkhar Bawipa thongtha Bawipa caah lam a hruaitu na si maw? Nihin unau na Bawipa caah kal na usih. Bawipa nih a kan pehmi mission hi tuah na usih. Mah mission hi Bawipa caah tuah na usih. Nihin Bawipa caah kal na usih. Bawipa caah pe hna usih. Bawipa caah nihin unau na thlacam na usih. Mission caah rian thlacam na usih. Nihin unau na Nihin thazaang peh a hermi na chungkhar um maw? Nihin na Khrihfabu thazaang peh a hermi um maw? Nihin mah kha Bawipa nih an fialmi mission si. Kan zapi dir hna usih law la kan sa lai.